Açık kuruluş. Osman'ın 177. bölüm fragmanı ve şok eden detaylar. Sonunda Kuruluş Osman'ın 177. bölüm fragmanı yayımlandı ve izleyicileri büyük bir şaşkınlığa sürükledi. Fragman, hikayenin akışında beklenmedik dönüşler barındırıyor. Özellikle Moğolların gelişiyle olayların tamamen başka bir boyuta taşındığını görüyoruz. Balgay'ın tehditi artarken Osman Bey ve obası üzerinde büyük bir baskı kurulduğu gözlerden kaçmıyor. Bu bölümde derecelerin ya zirveye çıkacağı ya da ciddi bir düşüş yaşayacağı aşikar. Lakşalölahka, Moğolların gücü ve Osman Bey'in teslimiyeti. Fragmanda Moğol lider Laga'nın Osman Bey'i köşeye sıkıştırdığı anlara tanık oluyoruz. Osman Bey, halkının güvenliği ve onuru için zor bir karar alarak teslim oluyor. Ancak bu teslimiyetin ardında bir sır yatıyor gibi görünüyor. İzleyiciler, Osman Bey'in bu adımının bir planın parçası olduğunu seziyor. Çünkü Osman Bey gibi bir lider hiçbir zaman savaşmadan pes etmez. Moğolların obaya gelişiyle birlikte hainlerin rolü de daha belirgin hale geliyor. Fragmanda hainlerin Osman Bey'in planlarını baltalamak için nasıl hareket ettiklerini görüyoruz. Bu noktada izleyiciler arasında büyük bir gerilim oluşmuş durumda. Ancak unutmamak lazım ki Osman Bey her zaman olduğu gibi bu zor durumdan da bir çıkış yolu bulacak. Harkız. Laga'nın planları ve İlbey'in ihaneti. Lagan, Osman Bey'i öldürmektense itibarını zedeleyip halkını ona karşı çevirmek istiyor. Bu nedenle Osman Bey'i yenilgiye uğramış bir lider gibi göstererek onun yerini alacak başka bir ismi öne sürmeyi hedefliyor. Bu kişi ise İlbey. İlbey fragmanda Osman Bey'in tahtına oturmuş halde gösteriliyor ve liderlik iddiasında bulunuyor. Bu sahne izleyicilerde büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Ancak unutulmamalıdır ki bu tür hainliklerin sonu her zaman Osman Bey'in zaferiyle sonuçlanır. Sıçracma Kavasıla, Noa Bala Hatun ve Begüm Hatun arasındaki gerilim. Fragmanın bir diğer dikkat çeken sahnesi ise Bala Hatun'un Begüm Hatun'a sert bir tokat atması oldu. Begüm Hatun'un kılana yayılan zehir gibi etkisi Bala Hatun'u harekete geçirdi. Eğer Begüm Hatun bu öfkenin karşısında yanlış bir adım atarsa Bala Hatun'dan büyük bir darbe alabilir. Fragmanda bu gerilimin ilerleyen bölümlerde nasıl sonuçlanacağı merak konusu. Şahrasınlık, Osman Bey'in gizli planı. Osman Bey'in teslim olması sadece bir süreliğine düşmana boyun eğmiş gibi görünse de aslında büyük bir planın parçası olabilir. Tıpkı geçmişte Moğolların güçlü liderlerine karşı Osman Bey'in zafer kazandığı gibi bu sefer de bir karşı hamle bekleniyor. İzleyiciler Osman Bey'in yeniden güçlenerek obasına dönmesini ve hainlere hak ettiği dersi vermesini sabırsızlıkla bekliyor. Kaşgar Kıfır, Turgut Bey ve eski karakterlerin dönüşü. Fragmanın sonunda Turgut Bey ve diğer eski karakterlerin geri dönüşüne dair ipuçları veriliyor. İzleyiciler Osman Bey'in yanında yer alacak bu karakterlerin dengeyi yeniden sağlayacağını düşünüyor. Özellikle Turgut Bey'in Osman Bey'in yanında düşmanlarına karşı mücadele edeceği sahneler büyük bir heyecan yaratıyor. Gökarta, beklentiler ve büyük dönüş. Osman Bey'in düşmanlarına karşı yapacağı hamleler, obasını yeniden birleştirmesi ve hainleri alt etmesi izleyicilerde büyük bir merak uyandırıyor. Moğolların etkisinin azalması ve Laga'nın mağlubiyetiyle Osman Bey'in gücünü tekrar göstermesi bekleniyor. Sonuç olarak Kuruluş Osman 177. bölüm izleyicilere hem gerilim dolu sahneler hem de duygusal anlar sunacak gibi görünüyor. Fragmandaki sahneler Osman Bey'in liderlik vasıflarını bir kez daha gözler önüne serecek ve izleyicilere unutulmaz bir bölüm yaşatacak. Muha Asreke Muntejir orada olsaydı, İlap gibi kurgusal bir karakter seyircinin önünde öldürüldü. Eğer bu tarihsel bir karakter değilse, onu hain yaparak Osman Bey'in ellerinde öldürüldü. İkinci eş, Bağla tarafından tokatlanan Begum Katun, eğer bu tokatın öfkesinde yanlış bir adım atarsa ve Majid'e ihanet etmeye çalışırsa, o zaman Bala'nın büyüsünün kurbanı olacak ve Bala Katun hayatını alacak, oysa Lagan Talking'in şimdi haraç için geri sayım başlayacak. Osman sadece şefini geri almakla kalmayacak, aynı zamanda düşmanları ve hainleri kılıcın kenarını hissettirecek. İzleyiciler burada Rali Atul sahnesinin 5. sezonu
Moğol komutan Alançak yenildiğinde tekrarlanacak olduğunu bilsin ki, muhteşem bir geri dönüş yapan ve sadece Sagot ve Şefli'yi geri almayan, aynı zamanda Alınçak'ı de ortadan kaldırdı. Bu Osman Bey'in sahnesi olacak klanda büyük bir geri dönüş yapacak ve bir kez daha herkese bu toprakları yönettiğimi ve krallığın da benim olduğunu söyleyecekken, Osman Bey'in başı belada olduğu bir durumda, bu yüzden eski karakterlerin geri dönüşü kaçınılmaz hale geldi. Bu yüzden şimdi tarafı eşitlemek için Turgut Bey ve Abdullah Erkekkos geri dönecek. Weavers kural serisi ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorum kutusunda kesinlikle sorabilirsiniz. Eğer fragmanla veya bölümle ilgili başka sorularınız varsa yorumlarınızı yazmaktan çekinmeyin. Hehe.